Mālō e lelei ʻa houʻeiki, mālō e laumālie ʻa houʻeiki, mālō e lelei ʻa Tonga pea mo e ʻulungaanga kotoa pē ʻoku aʻu atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ko ia ʻa Vavanga ki Tupuʻa, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, pē mei he Maʻananga ko ia ʻa Loʻau ʻi Kenipela. ʻOku fakatauange pē ʻoku mou lelei pē pea mei ʻapi na mo e ngaahi ngāue kotoa pē, mo e ngaahi fatongia, pea ki he ngaahi ngafa ʻoku fuesia ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ou kole ke ma hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, pea mo e malumalu ʻo e lotu pea mo e fonua ka lava ke ʻatā e faingamālie ko eni ke hoko atu e polokalama hono ua ki he taʻu ni, ʻa ia ʻoku ma foki mai ʻo fakahoko ko e Vavanga ki Tupuʻa, ko e polokalama Vavanga ki Tupuʻa. ʻOku ou loto foki ʻo talitali lelei ʻa e Palōfesa pea mei he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau ʻi Kenipela, Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ki he polokalama ko e ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku lelei pē ngāue pea mei hena, pea mālō, mālō muʻa e kei fua e fatongia pea mo hono fakahoko ʻa e ngaahi polokalama ko ia ʻoku lava ke tau fakahoko. Fēfē hake Palōfesa, pea fēfē hake ʻUnivēsiti ʻo Loʻau pea mo e fāmili pea mei Kenipela. Mālō ʻaupito e Tonga, pea ʻoku ou fakamalumalu atu pē ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko ʻeta polokalama. Pea ʻoku ou fakamālō atu pē ʻi hoʻo kei kau mai ke fakahoko ʻeta polokalama ko eni pea mei Aotearoa, mei he VPON mo e Maʻananga ai, pea pehē ki he ʻUnivēsiti ʻo ʻOkalani, pea mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke fai ai. ʻOku ou lelei pē pea mo Luseane mo e fāmili, pea pehē ki heʻetau Loʻau, ʻoku kei fai ai pē ngāue tatau ki he ngaahi vaʻa ʻo e Loʻau, mo hono kei feinga ai pē ke toe fakaleleiʻi ange mo fakalakalaka mo toe haohaoa ange ʻa e fai fatongia atu mei heʻetau mītia faifio ko eni, neongo ʻoku kei lahi pē ngaahi meʻa ke fai ʻa e ako ki ai, pea mo hono teletele, mo fakasanisani. Ka ko e fakalūkufua ʻoku lelei pē meʻa kotoa pea ʻoku fakafiefia pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e ngaʻunu ki muʻa, neongo ʻa e ngaahi haʻahaʻa mo e ngaahi feliuliuaki, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko aʻu ki he Kōviti 19. Mālō. Moʻoni lahi ʻaupito, Palōfesa, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga pē ia, neongo e lahi e ngaahi faingataʻa hake mai ki he fonua pea mo e kāpui kotoa e ngaahi fonua kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻoku tau fiefia pē mo fakafetaʻi ko e ngaahi tau kei maʻu pē moʻui lelei. ʻO vale pē tēkolo kitautolu he Kōviti, ʻoku tau kiʻi mapelu ki lalo, ka kuo ʻosi pē ko ia, ka ka foki ki he ngaahi ngāue, ko e fatongia. Ko e polokalama ko eni ʻoku fakahoko ʻo e uike ua ko eni ʻoku tau kiʻi ai. ʻA ia ko e polokalama ko eni ʻoku kamata ʻo talatalanoa mai hono fakamāʻopoʻopo mo e fakamanatu ʻo e mahuʻinga ko ia ʻo e fānau. Ka ʻoku ou loto pē ʻoku ou fakaʻamu he ʻaho ni, ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga ko eni, ko e fananga, ko e halanga ki he hisitōlia mo e saienisi, ko e tuʻo taha eni ha fakakaukau mahuʻinga ʻoku ou tuku atu kiate koe, ko e ngaahi ke kiʻi talanoa mai ai, ke ta kamata ʻeta polokalama he ʻaho ni, he ʻoku ou tui ko e taha eni ha meʻa mahuʻinga ʻaupito heʻetau vakai, ʻa e hoko ko ia e fananga, ko e halanga ia ki hotau hisitōlia mo e saienisi. Ko e fakafoki atu kiate koe, Palōfesa. Mālō ʻaupito Tonga. Pea ko e kaveinga eni ia ʻoku fihi ʻaupito hono talanoa ʻi he hisitōlia. Pea ko ʻeku afe mai ki ai Tonga ke kamata ko eni ʻeta fononga atu ko eni. Kamata ke u huluhulu ʻaki ʻa e ngaahi vavanga fakaako ʻo makehe mei heʻeta talanoa ki he taukei mo e ʻilo mo e poto ʻo e ngaahi fananga pea mo e lotu. Ē? Pea te ta ʻalu pehē atu leva ʻeta talanoa ki he ʻū malaʻe ko eni ʻoku ta sio ki honau tupuʻanga, pe ʻoku ta feinga ke vavangaʻi atu ʻa e tupuʻa, ʻa honau kamataʻanga. Ē, ko e vavanga ki tupuʻa ia, ko e ta feinga ke vavanga atu ki he tupuʻa, tupuʻanga. Ē? Pea ko e feinga ko eni, ʻeku hoko atu ʻeku kātaki ʻi heʻeku talanoa, ko ʻeku feinga ke u hanga huluʻi atu ange ha ngaahi vavanga fakaako ki he mahuʻinga fakaako ʻo e vavanga, tuku kehe ʻa e ʻū talanoa naʻa ta fai mai mei muʻa, ko e mohenga ʻo e ʻilo, poto mo e taukei. Ē? ʻA ia pea ʻoku ou tui pē ʻe tokoni ia ke toe fakaloloto, pea mo fakafālahi atu ʻa e fekeli, hakili, vakili, mo e fekumi ʻoku ta fai, ē? Ko e foʻi kupuʻi lea, ko ē ʻoku pehē. Ko e vavanga, kātaki, ko e fananga, ko e halanga, pe ko e matapā ia ki he hisitōlia. Ko e foʻi kupuʻi lea ia naʻe fakalea ia ʻe Palōfesa Futa Helu. Ē? ʻA ia ko ia ē naʻa ne fuofua fakalea mahino ʻa e foʻi statement ko ia. Sai, ko e tānaki leva ʻoku ou fai ki ai. Pea naʻa ku hanga ʻo fakalea ange kia Palōfesa Toketā Tēvita Kaʻili, ʻema polokalama he uike kuo ʻosi. ʻOku ou tānaki atu ʻe Tonga e foʻi kupuʻi lea ko eni ki he talanoa ʻa Palōfesa Futa Helu. Ko e fananga, ko e halanga, pe ko e matapā ia ki he saienisi. Ē? Talanoa pē ʻa Futa ia ko e matapā mo e halanga ke tau hū ai ki he hisitōlia. Ka ko ʻeku tānaki ia, ko e matapā mo e halanga ia ke tau hū ai ki he saienisi. Pe ko ʻeku hanga ʻo fakalea ʻe taha, ko e fananga, ko e konga ʻo e hisitōlia. Ē? Pea ko e fananga, ko e konga ʻo e saienisi. Ē? ʻA ia, ko e foʻi hunch ia, pe ko e foʻi hypothesis ia ʻi he talanoa fakalōsika. Ē? ʻOku fokotuʻu mai ʻe Futa, he ʻoku ne pehē, ʻe malava ke tau fou mei he fananga ʻo ʻilo ai ʻa e ngaahi konga ʻo e hisitōlia. ʻA hono ngaahi konga. He ko ʻene sio ko ē ki he fananga, ʻoku kofukofu ʻaki ʻa e heliaki. ʻOku kofukofu ʻaki ʻa e fai mana, ʻoku kofukofu ʻaki ʻa e talanoa ʻOtua, ʻoku kofukofu ʻaki ʻa e talanoa fakalangi, ʻa e talanoa pulotu, ʻa e talanoa lolofonua. Ka ko e fatongia ʻo e tangata ako, ko ʻene hanga ʻo fakavetevete mo fohi ʻa e ngaahi foʻi kofu ko ia. Pehē leva ʻe Palōfesa Futa Helu mo ʻene muimui ki heʻene faiako ʻi he ʻUnivēsiti Senē, Palōfesa John Anderson. He naʻe pehē ʻe John Anderson, ko e foʻi mōlale pe ko e ʻulungaanga kotoa pē, ko e foʻi toputapu kotoa pē, ko e foʻi hā pē ha faʻahinga fakakaukau ʻa e tangata ki he sōsaieti mo e fonua. ʻE malava, ko e foʻi fakakaukau ko ia pe ko e foʻi ʻilo ko ia, ʻoku kofukofu ʻaki ia ha ngaahi fiemaʻu. Ē? Pe ko e heliaki, pe ko e kofukofuʻi ʻa e foʻi toputapu ke ʻoua te tau lava sio ki loto. He naʻe fakaʻosi ʻa John Anderson ia ʻene pehē, ko e foʻi kofukofu kotoa pē, ʻoku ʻi ai e foʻi fiemaʻu ʻi loto. Ko e foʻi lea naʻa ne ngāueʻaki ko e foʻi demands. Pea naʻe ngāueʻaki, ko e demand, pe ko e demands. Naʻe ngāueʻaki pē ʻe Futa. Nē? Ngāueʻaki pē ʻe Futa. He ko Palōfesa Futa Helu ia, ko e lahi taha ko ʻene ngāueʻaki pē ʻana mo ʻene muimui ki he ʻū fakakaukau ʻa Palōfesa John Anderson. Ē? Pea ko e ʻuhinga ia ko ē pehē ko ē ʻe Futa. Naʻe ʻikai ke ʻai ʻe Palōfesa John Anderson ia ʻa e foʻi kupuʻi lea ko e fananga, ko e halanga, pe ko e matapā ia ki he hisitōlia. Ko Futa ia. Ē? Ko Futa ia. Naʻe ʻikai ke ʻai ʻe Futa ia e foʻi kupuʻi lea ko e fananga, ko e halanga ia ki he saienisi. Ko ʻeku tānaki ia ko ē ʻaʻaku. Ē? ʻA ia pea ko u hanga leva ʻe au ʻe Tonga ʻo fakatahaʻi. Ko e fananga, ko e halanga ia ki he hisitōlia, pe ko e matapā ke tau hū atu ai ki he hisitōlia, pe ko e halanga mo e matapā ia ke tau hū atu ai ki he saienisi. Mo e toe hā faʻahinga meʻa ē te ke tānaki mai ki ai. Ē? Lava pē ke tau pehē, ko e halanga mo e matapā ke tau hū atu ai ki he filosofia. Ē? Ke tau hū atu ai ki he vavanga. Ē? Ka te u fakafoki atu ē Tonga, ē? ʻOku mālie ʻaupito, Palōfesa, ʻa e fakakaukau ia ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fanongo atu ki ai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau hanga ni ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau, hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, hanga ʻe Futa Helu ʻo ʻomai e fakakaukau ʻa e vavanga, ʻo ne hanga tānaki mai leva ia ki he hisitōlia. ʻA ia ko e vavanga ko e halanga ia ki he hisitōlia. Ka ko ena ʻoku te hanga ko ē ʻo tānaki mai leva e fakakaukau he ʻaho ni, ʻo kau ai ko e halanga ia ki he hisitōlia mo e saienisi. ʻA ia ʻi heʻene pehē leva, ko e meʻa foki ia ʻoku tau nofo ko ē ʻo fakakaukau ki ai, ko e meʻa ia hangē ko ʻetau pehē talanoa he hisitōlia, talamai ʻe he kakai ko e ngaahi meʻa moʻoni ia naʻa ko e saienisi ʻoku mahino ki he kakai. Ko e vavanga leva ia, mo e ngaahi meʻa ko ia, hangē ko e meʻa ko e vavanga, ko e fananga, ko e hā. ʻOku nau, ko e meʻa ia ʻoku nau talamai ko e meʻa ia ʻoku lō. Ka ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ke mahino ʻaupito ki he faʻahinga hono veteki e fakakaukau. Kapau ko e meʻa ko ē ʻoku tau vavanga ki ai, ko e meʻa ʻoku tau fifili ki ai, ʻoku tau fekumi ki ai, ʻoku foʻi hala ia ke tau aʻu ai ki he hisitōlia mo e saienisi. Ka ko e ʻuhinga te u ʻoatu fakafoki atu kiate koe ʻe Palōfesa ke ke toe hanga ʻo toe kiʻi fakaʻekeʻeke ange ke toe mahino ange ʻa e fakakaukau. ʻI he taimi ko ē ʻoku ke fakakau ai e saienisi ki he foʻi fakalea ko eni ʻoku fai ʻe Futa. Ko e foʻi, ko e foʻi fakatātā ʻe ua te u ʻoatu ʻe Tonga, ē? Ko e fakatātā ʻuluaki, ko ʻeku fakatātā ki he meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he Pasifiki pea naʻe toki hoko ʻa ia ko e pā e moʻunga afi, mofuike, pea mo e peau kula. Ē? Te na lave lōua pē ki he fakakaukau ʻo e halanga ki he saienisi ʻa e fananga mo e hisitōlia. Ē? Pe ko ha toe halanga ki he vavanga, halanga ki he filosofia. Pea ko e taha ē. Ko e taha, ko e fakafekiki ʻoku fai, ko e pehē he kau Haʻamoa, ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo kamata ʻa ʻetau ngaahi founga pule. Kae pehē he kau Tonga, ko e fakafekiki eni ia ʻi he mītia fakasōsiale, he ʻū paenga, ē? Kae pehē he kau Tonga ʻikai. Ē? Pea ʻoku aʻu pē ki he fetōkaki he fakakaukau ko ia he kau ʻeketēmika. Ē? Ko Palōfesa Futa Helu, Palōfesa Tēvita Kaʻili, Palōfesa Māhina ʻOkusi, Palōfesa Toketā ʻOpeli Taliai, ko au, ʻoku mau tui naʻe ʻi ai ʻa e uesia ko Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. ʻI he talatukufakaholo naʻe ʻi ai e uesia ʻa ʻetau faʻunga pule fakapolitikale, tatau pē Tuʻi Tonga mo Tuʻi Kanokupolu mei Haʻamoa. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ko e meʻa kotoa pē naʻe haʻu mei Haʻamoa, pe kamata mei Haʻamoa, pe nofoʻi mai kitautolu mei Haʻamoa, ē? Pea te u ʻomi ʻa e foʻi talanoa ko ia, ke huluʻi ʻaki ʻa ʻeku fakalea. Halanga ki he hisitōlia mo e saienisi. Pea te u ʻomi leva mo e talanoa ʻi he peau kula. Ē? Ka tau ʻuluaki ʻalu ki he peau kula. Ko e hoko ko ē ʻa e mofuike, hoko ʻa e pā moʻunga afi mo e peau kula, naʻa ku kamata leva ke u talanoa atu mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau mei Loʻau, pea mo ʻeta ʻū polokalama ʻe niʻihi. Pea pehē kiate au mo Palōfesa Tēvita Kaʻili, kamata leva ke talanoa atu leva Tonga ki he fakakaukau ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū ʻilo fakasaienisi ʻi heʻetau ʻū fananga. Ē? Ko e foʻi fakalea ia. Ē? ʻOku ʻi ai e ʻū heliaki fiemaʻu ke tau, pea ke manatuʻi pē naʻe ta talanoa ki ai heʻeta polokalama ko eni. Ē? ʻOku ʻi ai ʻa e ʻū ʻilo fakasaienisi pea fakatātā ʻaki eni. Ko e laku momo ko ē mei langi, ko e foʻi heliaki ko ia. ʻE he kau Tangaloa, Tangaloa ʻAtulongolongo, Tangaloa Tufunga, naʻe laku momo pehē ko e fai ʻena ngāue ngangana hifo. ʻO tupu ai ʻa e ʻakau, fue, tupu ai pea mo e fanga kiʻi ʻunufe, pea naʻe toe hanga leva hifo e kiʻi foʻi kiu, ʻo ʻalu hifo leva ʻo tosi ʻo tupu ai e tangata. Kongokonga ʻe tolu ko hai, ko au, ko momo. Ē? Sai ko e foʻi fananga ia ʻe taha. Fananga ʻe taha naʻe hanga ʻe he kau Maui ʻo fusi ʻa e ʻū ʻotu motu. Ē? Ko e konga fakasaienisi ai. He ko ta ʻosi lave taua ia ki he konga fakahisitōlia. Ē? Ko e konga fakasaienisi ai, ʻoku matamata ko e foʻi matapā mo e halanga ia ke tau hanga ngāueʻaki kapau te tau lava ʻo fohi hifo, ʻo vete hifo ʻa e ngaahi foʻi kofu heliaki ko ia. Mahalo pē ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai e peau kula naʻe hoko. Pea ngoto. Pea ko e ʻū fonua pē naʻe toe ko ʻAta. Ē, ko Tongatapu, ko ʻEua. Mahalo ko e foʻi fusi fonua ia, ko e ʻuhinga ia, ko e foʻi talanoa fakasaienisi ia, ka nau hanga ʻo kofu fakaheliaki. Ē? ʻOku ke fakatokangaʻi ʻe Tonga. ʻA ia ko e foʻi source, ko e foʻi halanga, pe ko e foʻi matapā, ke tau ʻalu ai ʻo sio ki ha ʻū fakamoʻoni fakasaienisi ʻi he meʻa naʻe hoko fekauʻaki mo e peau kula. Pea ko Tonga foki ʻe Tongatapu foki ʻe Tonga. ʻOku ʻi ai e fuʻu maka lahi ia ʻi Faʻahefa Kalaʻau ʻoku mahalo fute 5 ki ʻolunga. Mo hono fālahi, mahalo ʻoku fute 5 fālahi. Ē? ʻA e fuʻu maka, ko e fuʻu maka ia mei he moana loloto naʻe ʻomi ia ʻe he peau kula. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu maka ia ʻe tuʻu pehē, tuʻu teka pehē, ʻi Faʻahefa Kalaʻau. Pea ko e toe liku Tonga, ʻoku ʻi ai e ʻū ʻotu maka ia ai, fai atu ʻi Hūfangalupe, ʻalu atu ai ki Likutapu, ki Hahake. ʻA ia ko e ʻū maka ʻi Havelu Liku, ʻū maka ia mei tahi. ʻOku nau kei toka pē ai. Ko e ʻū maka ia tatau pē ia mo e ʻū maka ko eni naʻe laku mai ko eni ki Palasi pea mo Sopu mo meʻa. Ka ʻoku toe fōlalahi ange ʻū maka ko ē. Ē? ʻA ia, ko e fakamoʻoni ia naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻe hoko. Pea ko e laku momo kau fakaʻosi ki ai fakasaienisi ʻo e laku momo. Mahalo ko ha efuefu ia naʻe ʻalu hifo ki he motu ko ʻAta, ʻi he ʻosi ʻene māʻanu hake he ngoto. ʻO toe tupu ai kelekele, toe tupu ai fue. Ē, ko e anga ia e fakaʻuhinga. ʻA ia, ʻe lava ke tau kumi mei he fananga ʻo maʻu ai ha ʻū ʻilo fakasaienisi, pe ko ha ʻū ʻilo fakahisitōlia. Ē, pea ko ʻetau toe haʻu ko ē kau fakaʻosi Tonga, kae fakafoki atu, ko ʻetau haʻu ko ē ki he talanoa ko ē ki Haʻamoa. Ē? Neongo ʻoku taʻeloto e kakai Tonga he felāfoaki mo e tālanga ko ena pea pehē ki he kau Haʻamoa. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni Tonga ko e kau Haʻamoa, ʻoku tau toto Haʻamoa, pea ʻoku toto Tonga e kau Haʻamoa. Ngaahi fakamoʻoni fakaʻākeolosia, ngaahi fakamoʻoni DNA. Ē? Ko ʻeku sio ko ē ki he DNA ko ē kakai Tonga, mo e kakai Haʻamoa. Kakai Tonga, meimei pēseti ʻe 30 ʻa e DNA ʻo e kakai Tonga fakalūkufua ko e totoʻi Haʻamoa. Pea tatau pē mo e kau Haʻamoa. He ʻikai ke tau hanga fakalahalaki e ʻū fakamoʻoni ko ia ʻe Tonga. Ē? Naʻe fai e femaliʻaki. Pea ko e meʻa ʻe taha ki heʻetau faʻunga pule fakapolitikale ʻe Tonga. ʻIo, tatali. ʻE Tonga, ʻio, ko ʻetau faʻunga pule fakapolitikale, ʻoku lahi ʻaupito e ʻū fakamoʻoni, naʻe kamata mai ʻa e Tuʻi Tonga ʻe he kau Manuʻa, ʻe Tangaloa ʻEitumātupuʻa mei Manuʻa. Pea ʻoku kei ʻi ai hono ngaahi tala, neongo ʻoku hangē ha fananga, pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi haʻa ʻi Tonga, pea ʻoku kei fakamanatu ʻi Kauhalaʻuta ʻa e foʻi tala mei Manuʻa. Neongo ʻoku taʻeloto ki ai e faʻahinga ʻe au. Pea ko e toe kamata ko ē Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ko e kamata ʻe he kau Kanokupolu. Pea mei Sāfaʻata. Ē? ʻA ia, kau fakanounou ki he foʻi tala hoko mo e hisitōlia. Ko Manuʻa ʻi Haʻamoa, naʻe ʻi ai ʻa e puleʻanga hau ai kimuʻa, ʻi he puleʻanga hau ʻa Tonga. Pea naʻe toe ʻi ai mo e puleʻanga hau ʻi Pulotu, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamoʻoni ki ai. Pea ko ʻene holofa ko ē ʻa e puleʻanga hau Pulotu, makape puleʻanga hau Manuʻa. Fakanounou. Pea ko ʻene holofa ko ē puleʻanga Manuʻa, makape puleʻanga Tonga. Pea naʻe haʻu leva ʻa Tangaloa ʻEitumātupuʻa mei Manuʻa. Kau talanoa pē ko e ʻotua, kau talanoa ko e ʻotua pe ko e tangata. Haʻu leva ia ʻo taʻane ia mo ʻIlaheva. Ko e foʻi tala hohoko, e tala fakafananga, ka ʻoku lava fakamoʻoniʻi fakahisitōlia. Ko e halanga mo e matapā foʻi fananga ki he hisitōlia. Pea ʻoku toe fakasaienisi he ʻoku lava fakamoʻoniʻi ʻa hono ʻū fakaikiiki eni. He ʻoku lava fakamoʻoniʻi fakaetoto, fakaetaʻataʻa e DNA, ʻi he hisitōlia, ʻi he ʻū nāunau, ki he fale, ki he ʻū meʻa kehe, pea aʻu ki hotau haʻa tuʻi. Ko ʻAhoʻeitu e fuofua Tuʻi Tonga, ko e ʻalo ia ʻo ʻIlaheva mei Vaʻepupuʻa Pātangata mo Niuatoputapu, pea mo Tangaloa ʻEitumātupuʻa. Ē? Toe tupu mai Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ko e Tuʻi Takalaua ko ē ko Moʻungātonga. ʻIsa. Tuʻi Takalaua hono ono. Naʻe taʻane ia, pea mo Touʻialimapō, ko e ʻofefine ia ʻo ʻAma, ʻo ʻAma, pe ko ʻAma, pe ko Kama, mei Sāfaʻata ʻi ʻUpolu. ʻO maʻu ai ʻa Ngata, ko e ʻā ko hona ʻalo ko Ngata, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻoku pukepuke ia ʻe Kanokupolu, ʻa e tala ko ia. ʻE he kolo ko eni ko Kanokupolu. ʻOku pukepuke ʻe ʻAhau. ʻOku pukepuke ia ʻe Kolovai mei he talatukungutu ki he talatukungutu. Pea ʻoku ʻalu ʻi he toto mo e taʻataʻa. Ē? Pea tupu mai mei ai e ngaahi haʻa, ko e Kanoʻalotoʻa ʻa e Hau, ko e ngaahi haʻa kotoa ʻo e Tuʻi Kanokupolu, Haʻa Ngata Motuʻa, Haʻa Ngata Tupu, Haʻa Havea Lahi, Haʻa Havea Siʻi, ko e kau Haʻamoa kotoa. Ē? Naʻa nau tupu mai mei ai. Haʻa Fokololo ʻa e Hau. Tatau pē mo e tupu mai ʻa e kau fuofua Falefā, mo Haʻa Talafale, sio moʻui pē ʻū laine ko ia, pea mei he kau Haʻamoa, mo Tangaloa ʻEitumātupuʻa. Ē? Pea ʻoku nau pukepuke. Pea tuku kehe ange ngaahi fakamoʻoni faka-DNA. Ko ʻene moʻoni pē hisitōlia, ʻoku moʻoni fakasaienisi ia. Malava ia ke moʻoni he ko e saienisi, ko e meʻa naʻe hoko. Ko e hisitōlia ʻi hona foʻou naʻe tatau mo e saienisi, ko e meʻa naʻe hoko. Ē? Ko ʻene pehē pē ko e meʻa saienisi, pe ko e moʻoni fakasaienisi, ʻoku tau ʻuhinga ia, ʻoku historical he ʻoku hoko. Ko ʻena kāinga. Ko e meʻa ena ʻe teʻeki ai ke ʻalu ʻa Futa ke ne hanga ʻo fakafekauʻaki ʻa e hisitōlia mo e saienisi heʻene talanoa ki he fananga. Ē? Ka te u fakafoki atu Tonga, mālō. Mālie ʻaupito ʻe Palōfesa e fakamatala hono, ʻo lava ko eni ʻo fakafehokotaki, ʻo fakafekauʻaki ʻa e fananga ki he hisitōlia, pea aʻu eni ki he saienisi ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ka ʻoku mālie ʻaupito ʻa e fakamatala ko ē ʻoku hanga ʻo fakahoko. ʻA ia leva kapau ko e fakakaukau ia, ko e fananga, ko e halanga ia ki hisitōlia pea mo e saienisi, hangē ko ʻeku talanoa ki ai, ngaahi fakatātā naʻe fie ʻomai, ngaahi haʻa ʻi he taimi ko ē ʻoku kei tau kite ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ne fakamoʻoniʻi mai ʻe hotau hisitōlia, pea ʻoku fakamoʻoniʻi fakasaienisi ʻa e fakakaukau ko ia. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻi he ngaahi fakatotolo fakaako ʻoku fakahoko, tau pehē ko e fakatotolo ki he hisitōlia ʻo Tonga. ʻA ia leva ʻi he fakakaukau ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki ha taha ʻoku ne fai ha fakatotolo ki he hisitōlia ʻo tautolu ʻo Tonga ke, kuo pau ke heʻikai ke te nofo pē kita ʻi loto he ngaahi hisitōlia kimui ni, kuo pau ke te manga kita ʻalu ki he fananga, kae lava ke nau maʻu e kamataʻanga ko ia ʻo e ngaahi vavanga ko ē naʻe hoko ʻo tuku fakaholo mai ai. ʻA ia kuo pau ke pehē ia, ko e anga pē ʻeku sio atu ki ai he fakamatala ko ē ʻoku ʻomai ʻo Kātaki Tonga. Tonga, ko e fehuʻi mahuʻinga ia. Ē? Ko e fehuʻi ʻoku ne ʻomi e fakakaukau ko e multidisciplinary studies pea mo e interdisciplinary studies. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku fekaukauʻaki ʻa e ʻū malaʻe. ʻOku ʻikai ke pehē ko e fananga pea taʻe ʻi ai haʻane fekauʻaki ʻana mo e social science, pe ko e sociology, pe ko e ʻatopolosia, pe ko e hisitōlia, pe ko e filosofia. ʻIkai. ʻOku malava ke tau sio ki honau fekaukauʻaki. Ē? Ke fakatokangaʻi. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke fai, ʻio, ko e tali ki ai. Heʻikai ke ke ako pē ko e fananga pea ke pehē ko ia, māʻulalo ia, heʻikai ke fakatatau ia ki he hisitōlia mo e saienisi, ko e ia fuʻu tika ʻaupito e ua ia ko ē, kuo pau ke fakamoʻoniʻi ia. Ē? Manatuʻi ko ʻetau ʻalu ko ē ki he ʻuhinga fakalōsika ʻoku pehē. Ko e foʻi vavanga mo e foʻi theory kotoa pē, naʻe kamata ʻaki e foʻi fakamahamahalo, ʻa e foʻi hunch, ʻa e foʻi hypothesis. Ē? ʻA ia ʻi he lēvolo fakalōsika ko ia Tonga, ʻoku ʻikai toe kehe ia ʻetau pehē, ko e foʻi fananga, ko e foʻi hunch mo e foʻi hypothesis ia, tatau pē ia mo e foʻi fakamahamahalo ʻa e tama saienisi ki ha foʻi meʻa kae ʻoleva kuo ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi, pe fai e fakatotolo to prove, ʻo verify ʻa e foʻi. Ke fakatokangaʻi ʻeku ʻuhinga Tonga. Ē? ʻA ia, ko e ako ko ē fananga. Ko e tangata mo e fefine ia ʻoku ʻikai ke ne hanga mahinoʻi lelei e fekaukauʻaki ʻa e ʻū meʻa mo e ʻū fakakaukau mo e ʻū vavanga. Kapau ʻe pehē mai ia. Kapau te ke talanoa fananga, ko e usu ia. ʻO, te ke ʻomi e meʻa ko ena ke fakaofiofi mai e meʻa ko ena ke talanoa he issue mo e moʻoni. Ē? ʻIkai. Ko e talanoa ko ē ki he fakatupu, kapau te u fakatātā ʻia Sēnesi. Ko e foʻi vavanga, pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e foʻi hypothesis, ko e foʻi hunch, ko e foʻi fakamahamahalo fakaefananga. Sai, te tau pehē ʻoku loi, pea tau hanga ʻo liʻaki. Ko e ʻuhinga, teʻeki ai ke tau sio tautolu ia kuo hanga ha taha fakatupu e foʻi māmani. Te tau hanga ʻo fakaʻikaiʻi ai ʻa e foʻi talanoa ʻe Tonga. Ko e fakatātā. Ē? Pe te tau pehē, ʻo, tuku pē ia. Tuku ia he ko e meʻa ia ʻa e lotu mo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke tau talanoa ki ai, he ʻoku toputapu ia, ē? ʻIkai Tonga, ē? Ko ʻeku tali mai Tonga kau kiʻi tāmateʻi pō ē ka. ʻIo, ko ʻeku tali ko ē ki ai Tonga ʻikai. He ʻikai ke tau hanga taʻofi ʻetau talanoa ki he fakatupu, ko e ʻuhinga pē naʻe teʻeki ai ke sio ha taha ʻi he fakatupu. Hangē ko e ngaahi fananga. ʻIkai. Ko e tangata Ako, ko e tangata hisitōlia, ko e tangata saienisi, tatau pē kau hisitōlia, kau ako mo e kau saienisi, ʻoku nau fakatotolo ke ʻilo, he ko e foʻi matapā ʻa e talanoa ko ia ki he hisitōlia mo e saienisi. Ē? Sio ʻoku ngāueʻaki, talamai ʻe he tohi Sēnesi Tonga ki he foʻi meʻa mālie ko ia ka u lave ki ai. Talamai naʻe ʻuluaki tupu ʻa ʻĀtama ia. Talamai pē ia naʻe ʻikai ke ʻilo e lōloa ia moʻui ʻa ʻĀtama pea toki fakatupu mai ʻa ʻIvi. Ē? Ka ke sio ki he foʻi meʻa ko eni. Fakatotolo e saienisi he DNA, DNA migration. Pea kuo nau ʻosi maʻu he ʻaho ni, naʻe tupu ʻa e tangata ia ʻo moʻui pē tangata ia ʻiate ia he taʻu ʻe lau afe pea toki tupu mai fefine. Fakatokangaʻi ʻa e hoko ʻa e foʻi tohi Sēnesi ko e matapā mo e halanga ki he saienisi. Ē? Pea nau hanga leva ʻe nautolu ʻo ui ʻe he saienisi, kau saienisi e ʻuluaki tangata, ʻi heʻenau fakatotolo DNA ko ʻĀtama. He ʻoku tatau ia mo e foʻi talanoa, mo e foʻi meʻa ʻoku pehē ko e fananga ʻi he tohi Sēnesi. Pea nau ui leva e fefine ʻo pehē naʻe toki tupu mai ia he ʻosi e lau afe naʻe moʻui pē tangata ia ʻiate ia. Fakafanau pē ia ʻiate ia. Ē? Pe naʻe fakafanau pe ʻikai ka ko e ʻuluaki tangata. Ē? Pea nau ui leva e fefine ko ʻIvi. Kau fakaʻosi ʻe Tonga kae ʻoatu ke fai mai haʻo tānaki. Ke ʻiloʻi Tonga e kamata ko ē ke manatuʻi ʻeta talanoa ki he kamata e filosofia mo e saienisi. Naʻe kamata mei he hā? Ē? Kamata mei he feinga ʻa e tangata ʻa Thales, Anaximenes, Anaximander, Heraclitus, Democritus, Pythagoras, Parmenides, ʻi he prehistoric era. Ko e kamata ʻa e saienisi mo e filosofia Tonga, ko ʻenau feinga ke nau mahinoʻi e fananga. Ē? Kau toe ʻai atu, ko e kamata ʻa e ʻū malaʻe ako, ko ʻenau fifili ki he fananga, pea nau mapuna mai ai ʻenau ʻū fakakaukau mei he fananga. Ko ia ai, ko e fananga, ko e halanga ia mo e matapā ki he hisitōlia, filosofia, saienisi, and what not. Fakalau pe ko e hā fua e ʻū meʻa. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou feinga ko ē ke ta tukutuku atu ko ē he efiafi ni. Kae fakafoki atu Tonga, mālō. Mālie ʻaupito ʻe Palōfesa e fakakaukau. Ko e ngaahi, ko e ʻosi ange ko ē naʻa tau talanoa, tau ʻi he ngaahi polokalama ko ē tau ʻosi. Ki he ngaahi fananga, ki he ngaahi feinga ko ia, ngaahi vavanga ko ia, ngaahi Kalisi, ko ē naʻa ku fakalao mai ngaahi hingoa. Pea ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku mālie ko e fakamāʻopoʻopo. Ko e ngaahi, ko e kamataʻanga ia ʻenau saienisi pea mo e filosofia, ko ʻenau feinga ke nau mahinoʻi ko ia ʻa e fananga. ʻA ia leva ko ʻene tuʻu leva ʻana ko ia. Ko e moʻoni leva e fakakaukau ko ē ʻoku hanga tuku mai, ko e fananga ko e halanga ia ki he hisitōlia pea mo e saienisi. ʻA ia leva ʻi heʻene tuʻu he taimi ni ʻe Palōfesa, ko e ʻoku totonu leva ia ke anga ko e fakakaukau. ʻOku totonu ke tau mahuʻingaʻia leva ʻi he ngaahi fananga ko ia. Ngaahi fananga ko ia mo e ngaahi, ʻoku ʻa kitautolu ko e kakai Tonga kapau te tau fakahā. ʻOku totonu ke fakakau ke tau mahuʻingaʻia ai he ngaahi fakatotolo ʻoku fai. Ko e ʻuhinga ka lava ke kakato ʻa e ngaahi moʻoni meʻa ko ia ʻoku tau feinga ke fakakakato ʻi he hisitōlia pea mo e saienisi. Kapau leva he ʻikai ke kau e fananga ia ʻi heʻetau fakakau he ngaahi meʻa fakaako, ngaahi moʻoni meʻa fakaako ʻoku fai ki ai ʻa e fekuomi pea mo e vafili mo e fifili mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻE malava pē ia ke tau pehē ʻoku taʻekakato ʻa e hisitōlia ia ko ia ʻoku tau hanga toki pe tau hanga tala ke ako mei ai e toʻutangata ʻo e Palōfesa. Ko e tali ko ē ki ai Tonga, ʻio. Ē? Ko ha faʻahinga fonua pē ʻi māmani Tonga, aʻu ki he ngaahi sivilaise ko eni naʻa nau kamata mai tohi he taʻu ʻe 5000 kuo hili, pe toe lahi ange. Manatuʻi ko e ngaahi sivilaise mo e fonua kotoa pē naʻa nau kamata ʻaki e fananga ʻe Tonga. Ē? ʻA ia, ko e meʻa ia ʻoku foki ki ai ʻa e kau faʻu hisitōlia, ko e kau ʻākeolosia, ko e kau ʻātolopolosia, ko e foki ʻo kumi mai e ʻū fananga kimuʻa he fonua kotoa pē ʻo toe akoʻi, he ko e ʻuhinga ʻe Tonga fakafuofua pehē. Lōloa ange ʻa e taimi ʻo māmani ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki ai he taimi ʻoku tau ʻilo ki ai. Pe ko e lōloa ange ngaahi kuonga naʻe ʻikai ke tau ʻilo ki ai, pea naʻe ʻikai ke tohi ai ha meʻa ʻi he ngaahi kuonga naʻe tohi ai pea ʻoku tau ʻilo ki ai. Fakatonga? Ē? ʻA ia kapau te ako e hisitōlia ʻo Siamane, fakatātā. Sio ki he fonua ni ʻo pehē naʻe kau he kamata mai tohi, pe ko Kalisi, ē? Pe ko fē. He ʻikai ke kakato ʻete ako e ʻū tohi hisitōlia kapau he ʻikai ke te ʻalu ki he ʻū fananga ko ē ʻo Kalisi. Ē? He ko e fonua mālie ʻa Kalisi, ko hono ʻū fananga, ʻoku ʻi ai e ʻū akonaki ia ai ki he moʻui ʻa e kau Kalisi. Ē? Kapau te ke ako koe ki Kalisi, pea ʻikai ke ke hanga ʻo study e ʻū fananga ko ē ʻa Kalisi, fakaʻofa hoʻo ʻilo hisitōlia kapau tau pehē ʻoku ke ako hisitōlia. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke u pehē au Tonga ko e ʻai ki he malaʻe kotoa pē, ko e ʻū malaʻe mahuʻinga, kuo pau ke ke ala ki he fananga ʻa e fonua ko ia. Ke hā, ke maama ange, pea toe lelei ange hoʻo ʻilo. Ko ʻeku polokalama ko ē ʻi Tonga Loʻau he TV, naʻa ku faʻa lea pē ai. Peseti pē 2 he hisitōlia e fonua ko eni ʻi heʻeku fakafuofua kuo tohi. Peseti ʻe 2 ʻi he hisitōlia mo e tala e fonua ko eni kuo tohi, ʻi ha tohi. Pe ʻi ha pepa. Peseti ʻe 89, ʻe 98, ʻoku teʻeki ai ke tohi. Ē? Ke fakatonga ʻi Tonga. Pea u talaange leva. Ko e ʻuhinga he ko e taʻu pē eni ʻe 200 ʻetau tohi. Fēfē taʻu ʻe 1 miliona kimuʻa. Ko e hā e meʻa naʻe hoko ai. Naʻe haʻu heni e tama ko Palōfesa Craig Fry mei he ANU, ʻi he Tokonaki kuo ʻosi. ʻOku nofo mai pē heni pea naʻa ma faʻa polokalama atu ʻetau polokalama, ʻetau kuo ʻosi he mītia faʻifaʻi. Pea naʻe ʻai ke haʻu ki he opening, pea naʻe ʻalu ia interstate pea toki lue hake ia he Tokonaki ʻo sio mai kiate au, fai atu ʻeku fakamāʻopoʻopo ʻapi ʻi muʻa heni he tau ului Maʻananga pea afe mai leva Craig. Ko ʻene toki haʻu ia sio tau laipeli pea mo e loki fakamafola studio. Ma talanoa atu ai. Fiefia ʻene haʻu sio pea ʻoku ʻai eni ke māfana eni ko e ʻai ke mai kau ANU ke ʻai ʻemau faikava. Ē? Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻemau faikava he ʻuhinga ʻe taha tuku kehe ange ʻa e tuʻu hotau ului Maʻananga ʻe Tonga. Ko e ngaahi kumālieʻia maʻu pē ia he faʻa haʻu ʻo ʻeke mai ha meʻa ki he fananga, ki he tala, tukufakaholo, ki ha ngaahi ʻilo mo e poto, pea mo ha taukei ʻi he kakai Pasifiki, pe ko e kakai Tonga, pe ko e kakai Polinisia. Pea ko ʻeku vete pē ko ha foʻi vavanga. Pea toki mālie ia ʻa Craig pea ʻoku tala mai ia ko e kau tama ʻoku nau fakatotolo he ʻū meʻa ko eni ʻoku ou talanoa kae fiemaʻu ke ʻomai ke, nau ʻomai ke u talanoa ange ʻeku fakakaukau. Manatuʻi foki ko e lahi taha ʻeku ngāue, ko ʻeku hanga ʻo langa ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau. Pea mo e mītia faifio ʻi he polokalama ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku ngaahi meʻa ʻoku tohi, ka ʻoku lahi ange ʻeku ngaahi meʻa ʻi he mītia, ʻi heʻeku ngaahi meʻa ʻoku tohi. Ē? Pea u talaange leva ki ai. Ko ʻeku ngāue atu ko eni ke maau e ʻū meʻa ko eni kau tohi. Ē? Talamai ia, ʻio ʻe Siua, ʻoku mahuʻinga. Ka te u fakanounou ʻe Tonga. Naʻa ku talaange ai e foʻi kupuʻi lea ko eni. ʻE Craig. Pēseti pē ʻe 2 ʻi Tonga ʻa e meʻa kuo tohi. Pea u hanga leva ʻo ʻoange e foʻi ʻuhinga ko eni ʻoku ou ʻoange. Pea ʻoku fakatatau atu ia ki he fehuʻi ʻoku ke fai. Ē? Talamai ʻe moʻoni ʻaupito koe Siua. Pea tau fua pehē ʻa e ʻalu ʻetau talanoa. ʻOku ʻikai ke tau talanoa pē ʻi he meʻa naʻe tohi. Pea ʻoku ʻikai ke tau talanoa pē he malaʻe ako ko ē. Ka tau pehē ko ē ia ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ia ʻa e ako fekauʻaki, interdisciplinary pe ko e multidisciplinary. Ko e meʻa kotoa pē, ʻoku hangē ko e theory of everything ko ē ʻa Albert Einstein mo e meʻa. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻi Lūsia, ʻoku ʻi ai ʻene fekauʻaki mai ʻana ia ki Tonga kia kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻū meʻa ʻoku tau lava sio ki ai. Fekauʻaki e ʻū meʻa pea pehē malaʻe ako. Ko e saienisi ʻoku ʻikai ke tuʻu tauʻatāina ia ʻiate ia, he ʻoku talanoa e saienisi ki he hā, ʻoku talanoa e saienisi ki he ʻātakai mo e tangata. Ko e tangata ko e hā, ko e tangata naʻa ne fakatupu e fananga, ko e tangata ko e hisitōlia, ke sio ki he fekauʻaki e ʻū meʻa. Ē? Ka ʻoku ou fakafoki atu Tonga, ē? Mahuʻinga ʻaupito, pea mālie ʻaupito e fakatalanoa ʻa e tau kai ki ai. Palōfesa, ʻoku ou tui mahalo ko e taha ia ha fakakaukau mālie ʻaupito ʻoku lava ke ta tuku atu ʻi he fakatalanoa ko eni ʻoku ta fai ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa eni ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku pehē. Kapau leva ko e hisitōlia, pea mo e saienisi, ko e meʻa moʻoni, ko e meʻa naʻe hoko. Ko e meʻa kuo ʻosi lava fakamoʻoni, ko e meʻa ia naʻe hoko. ʻA ia leva kapau ko e fananga ko e halanga ia ki he saienisi pea mo e, ki he hisitōlia mo e saienisi. ʻA ia leva ko e ngaahi talanoa fananga kotoa pē ko e kamata mai pē ko ʻetau nofo ia ko hono kamataʻi ko hono vavangaʻi e fakakaukau ko ia. Pea toki ʻalu leva ia tā ko e meʻa kotoa pē ko ia ko e meʻa pē naʻe hoko. Ko e, ʻa ia, ʻe foki pē ia Palōfesa ki he fakakaukau ko ē, tatau honau ū, ke ko e meʻa ko ia, tatau honau ū hoko, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kae kehe honau ū hoko, tatau honau kuo, kae kehe honau ū hoko. ʻI he taimi ko ē ʻoku lava ai e hisitōlia mo e saienisi ʻo fakamoʻoni e fananga hoko. Ko e fakakaukau ia ʻoku mālie ai ko e manatuʻi hake he taimi ko ē ʻoku talanoa ai. Ko e nofo fakakaukau loto atu ki he fananga. Fakakaukau maʻu pē au ki he fananga he meʻa ko ē ke maheni ko e fanongo ki ai, ko e fananga pē talanoa loi. Ko e talanoa moʻoni ko ia, ē? Moʻoni. Ka ko e ʻuhinga, ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ki he foʻi kaveinga ʻoku ta talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e kamataʻanga ia, ko e halanga ia, ke aʻu mai ia ki he hisitōlia ke fakamoʻoni, mo e saienisi ʻo fakamoʻoni ai ko e meʻa naʻe hoko. ʻA ia leva ʻoku, ko e fakakaukau ia ʻoku ou lava ʻo fakakaukau ki ai he taimi ni. Pea ko e konga ko eni ʻoku ou nofo ʻo fifili ki ai, ko e hā naʻe haʻu ai pē ʻa Palōfesa Futa Helu mo e fakakaukau, ʻo haʻu pē ia ʻo nofo he hisitōlia kae ʻikai ke ʻalu ʻo aʻu ki he saienisi. Pe naʻe mahuʻinga ia pē ia he hisitōlia naʻe haʻu pē ia ʻo ngata ai ko e fananga, ko e halanga ia ki he hisitōlia. Naʻe ʻikai ke toe ʻai ia ke aʻu ki he saienisi pe ko e naʻe haʻu ʻo maʻu ki ai. Mālō ʻaupito Tonga, te u lave ki he fehuʻi ʻuluaki, ongo fehuʻi mahuʻinga ʻaupito eni. Fakamāfana ʻaupito ʻa e ʻū fehuʻi. Fakamāfana he ʻoku ne hanga ʻo langaʻi ʻa e vavanga mo e fakakaukau. Ē? Ko e fehuʻi ʻuluaki ko e, ko e hā ko e fehuʻi ʻuluaki Tonga kātaki? ʻA ia, naʻa ku ʻuhinga ko e he tau sio ko ē ki he vava, ki he fananga. Ko ʻetau fakaʻuhinga maʻu pē ko e talanoa loi, ko e talanoa fasituʻu. ʻŌ, ʻio, ʻoku ou maʻu Tonga, kātaki, ʻoku ou maʻu Tonga, ʻio. Kau fai haku lave ki ai. Tonga ko e, ka u ʻuluaki ʻoatu e fakamatala ko ē ʻa Professor John Anderson naʻe ngāueʻaki ʻe Palōfesa Futa Helu. Ē? hā ʻa e hisitōlia? What is history? Pea naʻe sense ʻe ua, two senses. ʻUhinga ʻe ua e fakamatala ʻa John Anderson naʻe ngāueʻaki pē ʻe Futa ʻi Tonga. Ē? Pehē ʻe John Anderson, ko e ʻuhinga ʻuluaki, what is history? Ko e history, ʻi he ʻuhinga fakalōsika mo e fakafilosofia, ko e meʻa ʻoku hoko. Ē? Something takes place in space and time. Pe ko e events, pe ko e occurrence happens in space and time. That is history. Ko e foʻi broader definition ia ʻo history, pe ko hono logical definition ia. Naʻe ngāueʻaki pē ʻe Futa. Pea ko hono ʻuhinga ua leva ʻo e history. What is history? Ko e meʻa ʻoku tohi. Written account of any event. Ko e meʻa kuo tohi. ʻA ia ko e hisitōlia leva ʻoku ʻuhinga ua. ʻUhinga ʻuluaki, pea ʻoku make sense. ʻOku ou tali ʻe au ia e fakaʻuhinga ʻa Futa pea mo Anderson. ʻOku ʻalu ia ki he fehuʻi ko ē naʻa ke fai. Ē? ʻOku historical ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Regardless, ʻikai ke mahuʻinga ia pe ʻoku ke sio ki ai, pe ʻoku ke ʻilo ki ai. Ko e meʻa pē ko e angi ʻa e kiʻi foʻi havili ʻi Niu Hepeliti. ʻOku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe he taimi ni, ko e kiʻi matangi ai ʻoku ne hanga ʻo tā e fuʻu niu. Ko e matangi ko ē ʻoku ne tā e foʻi niu ʻoku historical ia he ʻuhinga ʻa Anderson mo Futa, he ʻoku happens, it happens. Regardless ʻa e geography, ē? ʻOku ʻikai ke mahuʻinga. Regardless whether you are there or not, pe ʻoku ke ʻi ai pe ʻikai, ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ko e puna ko ē ʻa e kiʻi lango, ʻoku historical ia he ʻoku hoko. It occurs, hangē ko hoʻo talanoa. Ē? ʻA ia, ʻi he ʻuhinga ko ia. Pea toki kehe leva hano hanga ha taha ia ʻo tohi. He ko e taimi ko ē ʻoku tau fakatotolo ai ki he lango ʻa e kau paiolosia, ʻa e kau botanist, pe ko e kau paiolosia. Ko e taimi ko ē ʻoku nau fakatotolo ai ʻo tohi moʻui ʻa e lango, ʻoku nau fai foʻi meʻa ʻe ua. It occurs, it happens, pea ʻoku nau hanga ʻo tohi. Hisitōlia ʻi he ʻuhinga fālahi, hisitōlia he ʻuhinga fāsiʻi. Ke fakatonga ai. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻa e kau saienisi mo e kau paiolosia mo e meʻa ʻoku historical, it happens. Pea ʻoku nau hanga ʻo record, he ko e ʻuhinga ʻa e hisitōlia ʻi hono sense ua ko haʻate hanga ʻo hiki ha ʻulungaanga ʻo ha meʻa naʻe hoko. Ē? Sai, ko e taha ko ē ki he fananga. Ke ʻilo e fananga, kau fakanounou ʻa e konga ʻuluaki ʻo e fehuʻi. Ko e fananga kotoa pē, pe ʻoku angaʻi fai mana, pe ʻoku angaʻi ʻotua, pe ʻoku angaʻi hā, ko e meʻa naʻe hoko. Ke fakatokangaʻi? Ē? Toki kehe leva e ō atu ʻo tau fakatotoloʻi ke tohi. Mo fakatotoloʻi pe ʻoku moʻoni pe ʻikai. That's another issue. That's science and that's history. That's anthropology. Ka ko e hoko ko ē e foʻi fananga, ko e pehē ko ē naʻe hanga ʻe Maui Motuʻa ʻo taʻofi e afi. Neongo ʻoku ongo fai mana Tonga, pea naʻe ʻikai ke sio ha taha ke fakamoʻoniʻi, pe naʻe kaihaʻasi fēfē mai e afi. Ka ko e foʻi fananga ʻiate ia, naʻe hoko ia mei he ngutu ki he ngutu ki he ngutu. Neongo kapau ʻoku loi, neongo kapau ʻoku hā ha toe fai. Ka ko e pehē ko ē naʻe hoko. It happened, it occurred, it took place. Mo e hā hano toe faʻahinga fakalea fakaPālangi. Ē? Toki kehe leva ʻetau ō atu ʻo sivi fakasaienisi, fakalele ʻetau research mo experiment ke fakamoʻoniʻi pe naʻe hoko. Ka ko e kimui ia ʻe Tonga. Naʻe hoko pē foʻi fananga ia, he ko e tama naʻa ne fakatupu ʻi he 3000 ʻo e taʻu, Ko ʻene fakatupu pē ha foʻi fananga pe ʻoku loi pe ʻoku moʻoni kuo ʻosi hoko ia. He kuo happens. Ē? Sai ko ʻeta haʻu ki he fehuʻi ua ko ē ʻa koe, pe ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai ʻa Futa ki he saienisi. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai ʻa Futa ki he faʻahinga ʻalu ko eni ʻoku ou talanoa atu ko e halanga mo e matapā ʻa e fananga ki he saienisi. He ko e foʻi pepa ko ē mo e foʻi fakatotolo ko ē naʻe fai naʻe tāketi ki he hisitōlia. Ē? ʻIo, ē? Pea kapau naʻe kei moʻui ʻa Futa te u talaange ki ai. Sio, ʻoku ou tānaki atu au ia, naʻa ke pehē ko e fananga, ko e source, pe ko e halanga, pe ko e matapā ki he hisitōlia. Ko e foʻi tānaki eni, ko e matapā mo e halanga ki he saienisi. Ka ʻai, he mālie foki kapau naʻe kei moʻui ʻa Futa te u ʻai ange ki ai pehē mai ʻa Futa. Siua, kuo ʻosi talanoa pē au ki he meʻa ko ia he foʻi fiu he hisitōlia. Hangē ko e manofo ko ē heni, ʻene haʻu ko ē ʻo faʻu ʻene tohi māhina ʻe tolu, manofo pē ʻi ANU, ē. Ma talanoa, talanoa, talanoa he pō. Ko e māhina ʻe tolu ko e manofo pē. Pea ko e aʻu pē ma talanoa atu ʻosi ʻa e foʻi uike ua, uike tolu ʻoku ou talaange. Futa, ʻoku ou sio tama ki hoʻo hanga hiki ʻeku ʻū fakakaukau. Lahi moʻoni ko ʻeku ʻū fakakaukau foʻou ʻoku ke hanga tānaki. ʻOku ke kaihaʻa mei au. ʻOku ou sio ki he foʻi talanoa mālie ia ʻe Tonga mo e tali ko ē ʻa Futa pea u talaange. ʻOku ou sio kia koe naʻa ke haʻu mo ho tangai maha, ʻikai empty, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ai. Kuo mei fonu ho tangai he kuo hanga ʻoatu hoku ʻilo mo ʻeku ʻilo mo ʻeku poto, ko hoku vale pē eni toe. Pea ko e tangutu pē foki ʻa Futa siosio mai pē, ko homa kiʻi fale ʻo hangē ha kiʻi cottage, ē, ʻi ANU. Pehē mai ʻa Futa, Siua, ko e fuʻu tangai, ko eni ʻoku lī, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻi loto. Ko e talu eni ʻeta talanoa he uike ʻe tolu, ko e ʻū fakakaukau pē ʻaʻaku ke toe hanga pē ʻo fakalea kehe mai. ʻIa, ʻe Tonga, ka te u tuku atu Tonga, tau siʻi manatu ki heʻetau tangataʻeiki. Ē? Siua. ʻIo, ka pē, Siua. Ko e fuʻu tangai, naʻa ke haʻu halaʻatā pē pea ko eni ʻoku kei hala pea ko ʻeku tangai ʻaʻaku ia ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hū mai mo e tangai he ʻoku empty, fuʻu ngeʻesi pē. ʻOia, ʻoia. ʻOku mālie ʻaupito e taimi ʻoku tau fakakaukau ai ki he ngaahi voka ko ē ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe Futa he taimi ko ē ʻoku ne talanoa ai ki he ngaahi ʻīsiu ko ē. Ngaahi talanoa fakaako ko ē ʻoku fakahoko ʻe Palōfesa. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakamāfana foki, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻingaʻia ai he, ʻoku ou tui mahalo ko e konga fakaʻosi ʻeta polokalama, pea ta fakamaʻopoʻopo ai pē. Ko e meʻa eni ʻoku mahuʻingaʻia ai he fakamatala ko eni ʻoku ke ʻomai, hangē ko e definition, ko hono define ko ē ʻe John Anderson, ko hono define ko ē ʻa e hisitōlia, naʻa ke talanoa ki ai, ko e something happens, ko e something ʻoku took place in time, ʻoku ʻosi hisitōlia ai. Ko e meʻa kimui ia pe ko e meʻa ko ē naʻe moʻoni pe naʻe hā. ʻA ia leva ko e konga ia ʻoku mahuʻinga ko ē ki heʻetau talanoa mo ʻetau fakakaukau. ʻA ia ʻoku meimei natula pehē pē ʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ʻi he kamataʻanga, ʻi he vavanga, pe ko e meʻa ko ia ʻoku moʻoni pe ʻikai moʻoni, pe ko e hā hono faʻahinga natula. Ka ko e meʻa ko ia ʻoku ʻosi hoko ia, ʻoku ʻosi tau pē ia ʻo lau ko e hisitōlia ia, ʻoku ʻikai totonu ke mole ia mei he fonua ko ia hangē ko Tonga pe ko e ngaahi fonua Pasifiki, pe ko ha fonua pē ʻi māmani, ʻoku totonu ke tau puke maʻu e ngaahi meʻa ko ia he naʻe ʻosi hoko e ngaahi meʻa ko ia. Ki he fakakaukau mo e definition ko ē ʻoku define ko ē ʻe John Anderson ʻe Palōfesa, Ko e leʻo fakamāfana ʻeta talanoa, ka te u tuku atu pē ke ke fakamāʻopoʻopo mai pē, he ʻoku ou tui mahalo ko e tangata pē he kaveinga ko eni. ʻA ia ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai, ko e ʻuhinga ke ʻosi e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻoku mahino lelei pē ki he kau fanongo ʻa e fakakaukau. Ko e fananga, ko e halanga ia ki he hisitōlia pea mo e saienisi. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku ta talanoa ai ʻi he foʻi polokalama ko e ʻaho ni. Ka te u fakafoki atu ke ke fakamāʻopoʻopo mai leva ʻeta polokalama. ʻE Palōfesa, mo e ngaahi meʻa ʻe pehē naʻe ngalo ke fai ha talanoa ki ai, pea toki fakaʻosi leva. Mālō ʻaupito Tonga, pea ʻoku ou fakafiefia. Moʻoni ʻaupito hoʻo talanoa, ko e fakakaukau ko ē ʻaʻaku ko ē ki he culture, ki he anga fakafonua mo e hisitōlia. Ko e talanoa kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he matāpule, ʻe he haʻa, ʻe ha taha. Ki hotau tala, ki hotau hohoko, ki hotau tukufakaholo, ki hotau hisitōlia. Ha faʻahinga talanoa ki he saienisi, talanoa ki he filosofia. Ko hotau fatongia fakaako, ke tau hanga ʻo toʻo mai. ʻOua te tau lī he kapa veve. ʻOua te ke siolalo ki ai. He ko e ʻilo kotoa pē ʻoku fakamāʻopoʻopo he ʻe lava maʻu ai e body of knowledge, ʻa e sinoʻi ʻilo. Ē? Pea ko e haʻu ha taha ia, talamai kiate au ko e palōfesa, pe ko e toketā ha faʻahinga malaʻe. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia hono hohoko, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia hono tala, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia hono fonua. Ko e tangata ia ko ia kiate au kuo ʻosi mole ia, he ʻasi mai ʻene ʻikai ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e pocket of knowledge ʻi heʻene moʻui. Ē? Ē Tonga, ē? ʻOku faʻa ui foki e kau Loʻau ia ʻi Tonga pea ʻoku, ʻo ʻai pē ʻoku ʻai mai ha faʻahinga heni, faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau tui pe ʻoku nau pehē nautolu ko e Loʻau ia ko e maumau taimi ko e talanoa pē ki he fananga mo e tala e fonua. ʻO pehē atu, ko e kau Loʻau ena ʻoku nau polokalama, pehē mai tama, ʻō, ko e fananga ai pē, ko e tala e fonua, ē? Kapau naʻa nau toe siosio lelei, ko e taimi ko ē ʻoku ou talanoa fananga ai, ʻoku faʻo ai e tekinolosia, ʻoku faʻo ai e fisiki, ʻoku faʻo ai e chemistry, ʻoku faʻo ai e hisitōlia, ʻoku pehē ʻa e ako ia, pehē ʻeku talanoa ko ē. Pea ko e laumālie ia. Ē? Ko ʻetau talanoa maʻu pē he tala e fonua, pe ko e fananga. Kiate au ko ʻetau talanoa ia he hisitōlia. Ko ʻetau hala kakato ia ke ʻilo e fisiki. ʻI he anga ʻenau hanga faʻu e langi. Ke sio ki he langi, ki he ʻotu langi. Ē? Mo e Haʻamonga. Faʻu ia he kakai naʻa nau mahino ki he fisiki mo e fika. Sorry? Te u talanoa atu au he langi, talamai ko ē ke tuku e talanoa he Haʻamonga mo e langi ko e talanoa maumau taimi ki he fananga. Ka te u talanoa atu au ia, hala kakato au ia meia Tuʻi Tātuʻi mo Tuʻi Tonga Momo pea mo Tuʻi Tonga Laufilitonga ʻo ʻalu au ia ki he fisiki ʻi he faʻu e langi. Te u talanoa atu au he kalia, te u hala kakato au ia ʻi Lomipeau pea mo e Lolohea pea mo e Hifofua, ʻo hala kakato au ia ki he fakakaukau fakafisiki naʻe faʻu ʻaki e kalia. Ē? ʻA ia ko e foʻi laumālie ia. Pea tau hanga leva ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻilo kotoa pē, tatau ai pē. Pea kapau ʻoku tau lava fokifoki mo fuli. Ko e talanoa maʻu mai pē ʻa e matāpule kiate au, ʻa e tauhi fonua, ha taha mei he haʻa, ʻoku ou fanongo, pea u hanga ʻo toʻo. He ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ai ʻe lava ke ne fakafālahi ʻeku ʻilo, ʻi ai e ʻū meʻa ai ʻe ʻikai ke u ʻilo. Ē? Kātaki. Pea ʻoku pehē ʻetau moʻui fakaako. Ē? Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu Tonga ʻi he fakahoko ʻeta polokalama, fakaʻofoʻofa ʻaupito pea u fakamāfana, pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaonga ʻi he tātālanga ko eni ʻoku ta fai, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, fakafoki atu kiate koe, pea ʻoku ou ʻofa atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai. Mālō ʻaupito, Palōfesa, pea fakamālō lahi atu he lava ko ia e polokalama mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama, ʻo lavangaʻi e sivilaise, ʻa ia ko e polokalama kitaua eni ʻoku ʻoatu he taʻu ni. Pea ko e kaveinga ko ē ʻoku mau ʻoatu he ʻaho ni, ko e fananga, ko e halanga ia ki hotau hisitōlia pea mo e saienisi, pe ko e fananga ko e halanga ia ki he hisitōlia mo e saienisi. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu e polokalama ko ia kiate kimoutolu ʻApina. Mou meʻa mai pē hili ha uike mei heni, te ma toe foki mai pē mo e Palōfesa ʻo fakahoko atu ʻetau polokalama vavangaʻi ʻo e sivilaise, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito, Tonga. Mālō. Mālō, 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 ē.